Вуннӑмӗш класранах пӑшал илме укҫа пухнӑ. Тапӑну кунне те палӑртнӑ. Пермь хулинчи аслӑ шкул студенчӗ Тимур Бекмунсаров малтан тӑван шкула тавӑрма шут тытнӑ. Кайран вунӑ кун вӗреннӗ университетра сунара тухнӑ. Вӑл ултӑ ҫын пурнӑҫне татнӑ, вӑтӑра яхӑнӑшне суранлатнӑ. Паллах, ирхине вӗренме е ӗҫе кайсан никам та киле таврӑнаймасть тесе шутламасть. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ ҫак кунсенче каллех ҫивӗчленчӗ. Эсир пурӑнма тивӗҫлӗ мар. Эсир пурте хытӑ, хӑравҫӑ, усал чӗрчунсем. Ҫак сӑмахсене социаллӑ тетелте Пермьри патшалӑх университечӗн студенчӗ Тимур Бекмансуров ҫырнӑ. Авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗнче вӑл вӗренме килмен. Анчах та 11 сехет те 30 минутра вӑл аслӑ шкула пӑшалпа ҫитнӗ. Пермь, Хусан пурин те пӗр ыйту – ачасене мӗнле хӳтӗлемелле? Ҫак ыйту кашнинех пӑшӑрхантарать. Чӑваш Республики те Пермь хулинче пурӑнакансемпе пӗрле хурланать. Мы скорбим вместе с пермяками, прежде всего вместе с людьми, которые пострадали, с родными и близкими. И хотя слова скорби, конечно же, в том числе, как обозначил президент, не восполнят боль утраты, но тем не менее облегчат то страдание, которое постигло. Ыйту ҫивӗч. Ҫавӑнпах авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев террора хирӗҫ кӗрешекен комиссин черетсӗр ларӑвне ирттерет. Унта республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине ӳстерессине сӳтсе явӗҫ. В соответствии с постановлением правительства всем учебным заведениям Раҫҫей Правительстви хушӑвӗпе пӗлӳ ҫурчӗсене пурне те объект хӑрушлӑхӗн категорине памалла. Вӗсем виҫҫӗ: пӗрремӗш, иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш. Категори миҫе ҫын нуша курма тата объекта мӗнле сиен кӳме пултарнинчен килет. Террор акчӗсене пурнӑҫлама хӑтланнине те шута илеҫҫӗ. Постановленипе Пермьри аслӑ шкула ятарлӑ категори парӗҫ. Ку хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗплетӗ. Ҫапах та кашни пӗлӳ ҫуртӗнче эвакуаци планӗсем пулмалла, пурне те кӗртмелле мар, объекта талӑкӗпе сыхламалла, вӗренӳ ирттермелле, систерекен сигнал лартмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Павел Лисицын.